Hola, ¿qué tal amigos de YouTube? Bienvenidos a su canal de Todo Un Poco, el canal que se dedica a hacer de todo tipo de videos y muchas gracias por visitarnos en este canal. Pues hoy venimos con otro video más de lo que son preguntas y respuestas de aquí del canal de Todo Un Poco, el cual pues nos hacemos la tarea para poder tratar de revisar todas sus preguntas y dudas que tengan para poder así ayudarles a cómo resolver sus problemas o sus dudas, ¿no? Como está el caso de nuestro amigo Juan del Águila Pérez, sí, el cual nos comentó en el video cómo checar válvulas de entrada de agua de la LG Turbo Drum, la cual tenemos aquí a continuación, ¿ok? Y bueno, nos hace esta pregunta. Dice, ¿por qué cambio las válvulas de ingreso de agua y sigue saliendo el agua? Me imagino que ya analizando este problema, él tiene pues detallitos con sus entradas de agua, sus electroválvulas de entradas de agua. Estará entrando el agua así, nada más sin permiso, vamos a suponerlo así, porque ya tenemos un problema de lo que son electroválvulas, ¿ok? Bueno, antes que nada, pues vamos a hacer lo que son las pruebas necesarias para poder checar, ya que esta pregunta se refiere a por qué si él hace un cambio de manguera, me imagino, de agua, y sigue entrando, o sea, ya cambió de lo que son las conexiones de las entradas de agua por dentro, para poder así hacer que deje de salir y que salga nada más en una electroválvula. Vamos a suponer las válvulas de ingreso de agua, ¿ok? Lo vamos a checar como por esto. Primero, vamos a ver este problema, pregunta que nos está haciendo, ¿no? Si nosotros tenemos, vamos a suponer este juego, que es un juego de electroválvulas de lo que es la marca Whirlpool, la cual su diseño es así, ¿vale? Tiene lo que es una especie así como de cascada acá, pero es un plástico que une por dentro lo que son las dos tuberías de entrada de agua. ¿Sí? Tenemos agua caliente y agua fría, ¿ok? Entonces, si nosotros tenemos nuestras dos tomas conectadas, agua caliente y agua fría, o en una Y tenemos las dos frías conectadas para poder ver así si se llena más rápido, ¿ok? Lo que pasa aquí es que cuando nosotros agarramos y tenemos un problema de agua, pues lógicamente que estando conectado las dos mangueras, y si tenemos un problema con lo que es una electroválvula que está dejando ya entrar el agua, tanto eléctricamente como mecánicamente, pues va a haber lo que es una fuga de agua por dentro, ¿no? ¿Por qué? Porque esta pieza de aquí, esta transparente, nos está unificando por dentro lo que es en la entrada de agua hacia lo que es la tina. Entonces vamos a suponer, si tenemos las dos conexiones y una tiene fuga, pues va a seguir metiéndose. Y aún así que nosotros eléctricamente quitemos y desconectemos una y conectemos la otra, pues va a seguir dejando pasar el agua porque ya es algo mecánico. Vamos a suponer, si él ya quita la conexión y induce lo que es el agua, es mecánico. La electroválvula ya nos está sellando por dentro y por eso nos está dejando pasar esa fuga de agua. Aunque le cambiemos mangueras, le cambiemos conexiones, lo va a dejar haciendo, ¿ok? Entonces, otra es que cuando nosotros le quitamos una manguera y si tiene problemas, ¿sí? Creo que es una como tipo válvula check. Si tiene problemas esta válvula, esta hace una presión por acá y mete el agua hacia acá y se saldría por este lado. Entonces tendríamos una fuga hacia afuera, ¿ok? Bueno, primero, el detalle de por qué hacen las conexiones de diferente forma, pues eso no nos arregla nada. ¿Por qué? Porque sigue metiéndose el agua directamente aquí. ¿Okay? Entonces, aquí lo que tenemos que hacer es hacer lo que es un chequeo del problema que tenemos con dos pasos muy sencillos. ¿Ok? Para poder detectar si nuestro problema es eléctrico o mecánico, ¿sí? Pues tenemos que hacer algunas pruebas que te vamos a contar a continuación, ¿vale? Vamos a suponer nosotros tenemos nuestra lavadora digital al tomacorriente. Si nosotros la tenemos conectada y si está saliendo lo que es el agua, ¿sí? Pues tenemos un problema de fuga, pero ¿cómo identificar si es mecánico o es eléctrico? Desconectamos nuestro tomacorriente, ¿sí? Si sigue saliendo el agua, si sigue haciendo el chorrito así normal, quiere decir que el problema es mecánico y ya no está haciendo lo que es nuestro sello por arriba de nuestra electroválvula. Entonces ya está aguando el resorte que hace que baje lo que es la válvula, el sello, el diafragma, para hacer lo que es el sello y deje de pasar el agua. Lo que se hace es agarrar y darle un mantenimiento. Si tienes ese problema con esta cuestión que estamos diciendo, tenemos un video allá arribita, le vas a puchar y te va a salir una relación. El primer video
es cómo reparar lo que es una electroválvula de entrada de agua cuando está fugando mecánicamente, ¿no? Le hacemos mantenimiento para poder así hacer que trabaje normal nuevamente, ¿ok? Si ya con esto ya no te funciona, inclusive haciéndole así, entonces ya nuestra electroválvula ya no sirve y hay que reemplazarla sí o sí, ¿vale? Esa es la primera. Segunda prueba es que nosotros estamos conectando, desconectamos nuestra toma corriente, nuestra lavadora del toma corriente, y resulta que pues deja de entrar el chorrito de agua. La conectas, vuelve a entrar el chorrito de agua, la desconectas, vuelve a entrar el chorrito de agua. Entonces lo cortas al momento de conectar. Cuando pasa y sucede esto, pues quiere decir que tenemos un problema eléctrico, lo cual ya es un detalle que tiene lo que es nuestra tarjeta lógica, que maneja lo que son nuestros componentes eléctricos, que son las electroválvulas, ¿ok? Entonces, cuando ya tenemos este problema, ya no hay vuelta de hoja, tenemos que quitar nuestra tarjeta para poder así hacer lo que es una reparación pertinente con los técnicos especializados en lo que es reparaciones de tarjetas. En caso de que llegara a haber reparación, y si no, pues se tendría que cambiar lo que es la tarjeta. Pero no, si tienes cerca lo que es un centro de técnicos para poder así hacer reparaciones, pues ellos te pueden arreglar la tarjeta. Quitas tu tarjeta, la llevas al centro, agarran, te hacen la reparación de esa salida ¿cómo se llama?, de la electroválvula. Es un transistor que tiene para poder así accionar lo que es la electroválvula, lo cual se llegan a poner en corto estos transistores y pues tienen que hacer lo que es un reemplazo para poder hacer que trabaje nuevamente otra vez, ¿ok? Entonces ahí tenemos ya las dos cuestiones, tu pregunta, lo cual por qué sigue entrando el agua, y cómo puedes hacer lo que es ¿cómo se llama?, la revisión de tus electroválvulas con este aspecto, ¿ok? Entonces te vamos a dejar el video acá arriba. Si es mecánico, como te dije, aquí arriba te lo vamos a dejar para que así agarres y tú mismo quites tu electroválvula y le hagas mantenimiento, ¿sí? Si es mecánico. Si es eléctrico, no hay vuelta de hoja, quitamos la tarjeta y la mandamos o la llevamos a reparar a un centro. O, si lo prefieres, también igual, puedes mandar a tener un técnico para que así te haga ese tipo de revisión. ¿Sabes qué? Mira, tenemos un problema con la electroválvula de entrada de agua, pues chécala, ¿no? Llévala y que la reparen y te la vuelven. ¿Cuánto me cobras? O tú lo puedes hacer, o si tú lo prefieres, si estás aquí en el Estado de México, si estás en el área metropolitana de la Ciudad de México, pues nosotros podemos acudir a tu domicilio para poder hacer la revisión de tu lavadora y hacer lo que es el trabajo pertinente de lo que es la reparación, lo cual nosotros tenemos aquí en el Instagram, ¿sí? Digo en el Instagram, bueno, sí, tenemos en Instagram, pero también tenemos lo que es Telegram para poder así que nos manden cotizaciones y pues para cotizar en lo que es algún tipo de trabajo que quieras, en lo que es tu lavadora, refrigerador, mecánica, lavadoras, ¿cómo se llama? Perdón, ya había dicho lavadoras, hornos de microondas y así sucesivamente, ¿no? Tenemos varios factores que nosotros arreglamos aquí en lo que es el canal de Todo Un Poco. Tenemos también el canal de Todo Un Poco 0.2, en donde nosotros hacemos reparaciones. Si tú también quieres hacer una reparación de esas, allá también la puedes hacer igual. Lo que tú gustes hacer es lo que pues vamos a nosotros a checarle para poder así hacer que tú saques pues problemita en estos aspectos, ¿ok? Bueno, amigo, pues espero que haya quedado claro tu duda para que así pues más o menos tomes manos a la obra y pues para que cheques este detalle del problema de por qué sigue entrando lo que es el agua dentro de la tina, ¿ok? Porque si también igual estás lavando, entonces ya llenó la tina de agua, pero sigue entrando el chorrito y se sigue llenando. Y ese es el problema que nos acongoja, porque hay un momento que se sigue llenando, se sobrepasa y tenemos problemas con lo que es la señal de la tarjeta, porque el presostato se sube y empieza a hacer lo que son pues movimientos de diferente forma. Como hay sobrepeso, se empieza a alocar y empieza a decir que tiene sobreagua y empieza a sacar el agua o se para la lavadora y así sucesivamente, ¿ok? Pues ahí están las opciones, amigo. Muchas gracias por contactarnos al canal, por esta pregunta que nos acabas de hacer, y pues nos vemos para otro próximo video. Sin antes decirte, suscríbete a este canal, activa la campanita, y a todos los que están viendo este video para poderles así ayudar con lo que son las preguntas y respuestas de los canales, ¿ok? Nos vemos para un próximo video. Bye bye, adiós.